kakabsat. Manipot ka dagiti puso, dagiti kakabsat yo, diti balas yo, diti tao, from the heart of your brethren here in London. We want to greet you in the name of Jesus. A blessed Sunday. Bendisyonan nga daw iti Domingo. We are the people of God who are always spreading the word of God all around the world with boldness, with a faithful heart, and with brave spirit that comes from the Lord. So right now we're going to start. We're going to pray and we're going to sing a song, and most especially we're going to hear the word of God. And I believe that the Lord will do something great in everyone's life, and there will be a great joy when you receive healing, when you receive salvation, when you receive transformation, and even a good relationship with the Lord today. I'm sure there will be a great joy inside in your heart. So let's pray. Dear Heavenly Father, we want to say thank you and we bless your name, Father God, for this moment and for this day, because this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. And we thank you, Father God, for all the blessings you have given, the victory, the good health, especially, Father God, for gathering your people with one faith, one heart, in one baptism. We thank you, Father God. Right now, Lord, as we come into your presence, we want to lift up the name of Jesus, and we want to invite the presence of the Holy Spirit. Holy Spirit of the living God, come fill our hearts with your power. We want to be with you, Father. And we want to be in your presence. Because without you, we are nothing. And just because we have you, we have everything. And we thank you for that. May you bless every one of us, Father, as you bless your word in your servant today, Lord Jesus. We thank you, Father God. May the anointing of your Holy Spirit be upon us also, so that, Lord, there will always be victory what we're going to do. We thank you again, Father God. We bless your name. In Jesus' mighty name. All God's people say, Amen. We're going to sing the song, Kataas-taas ang Diyos. Amen? Tayo di pa nagtitipat. Are you ready, people of God? Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papurihan, basta salamat, dakila ka. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papurihan, basta
paman, ikaw ang aming Diyos. Kami magpupuri. Kami magpupuri sa'yo, sa tanging pangalan mo. O Jesus, ang awitin ito, at pagkalam sa'yo. Kami naririto, upang magpuri sa'yo. Purihin ka, Jesus. Kami niligtas at iyong tinubos. Purihin ka, Jesus. Kailan pa man ikaw ang aming purihin ka. Purihin ka, Jesus. Kami niligtas at iyong tinubos. Purihin ka, Jesus. Kailan pa man ikaw ang aming kailan pa man ikaw ang Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Kailan pa man ikaw ang aming Diyos. Por ito na no, Father God. Di busman iti lubong, si kanto pay lang iti Diyos na itanok mi. Kasi ka iti Diyos nga napudno, si ka iti Diyos nga matalag. Si ka iti Diyos nga saan nga nang baybay akada kami. Saan na kami nga nilikudan, saan na kami nga binaybayan. Kasi ka iti Diyos nga naibag. Madaydayaw kaunay. Patuloy po nating sambahin ang ating mahal na Panginoon, ating awitin ang awit na wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itatas. Wala nang ibang Panginoon. Purihin natin siya, awitin natin. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon.
Tunay po, Lord, na wala na po kami ibang sasambahin. Wala nang ibang tatawaging pangalan kundi ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Na siya po ang daan, siya ang tunay na kaligayahan, siya ang buhay, siya ang aming kalakasan, siya ang aming tagumpay, siya ang aming pag-asa. Sa oras na ito, mga patuloy ka namin sasambahin. Patuloy namin tatawagin ang iyong makapangyarihang pangalan. Sapagkat wala na pong ibang Panginoon na aming sasambahin. Wala na kaming ibang Panginoon kung saan kami nagtitiwala. Humuhugot ng lakas. Kung saan napapatatag ang aming panalangin at pananampalataya dahil Ikaw, O Diyos. Hindi mo lang sinagot ang aming mga panalangin, kundi Lord, sa buhay po namin, ginabayan mo kami, pinagpala mo kami, ginagabayan mo kami, O Diyos. Ipinaparamdam mo ang kakaibang pagmamahal sa bawat isa. Kung saan kami naging marupok, kung saan kami naging hindi matibay, Lord, pinapatibay mo kami. Sapagkat Ikaw ang aming tibay, Ikaw ang aming kalakasan. Maraming salamat po, Ama. Sa oras na ito, Lord, patuloy po namin na alay ang aming buhay. Lalo na, Father God, ang mga salita mo na aming maririnig. I-bless mo po, Father God, ang inyong gabay, ang inyong salita. At gabayin mo po, Father God, ang inyong lingkod sa oras na ito. Kiniklaim po namin, Father God, may katagumpayan ang aming gawain sapagkat Ikaw ang aming tagumpay. Sa mga nangangailangan ng kagamutan, Lord, release your power, the healing power. Sa mga nangangailangan, Lord, ng kaligtasan, Lord, at this moment we claim that there will be, Father God, there will be a salvation, Father, to those who want to save, Lord. We thank you, Father God. We thank you. Bless this place, Father. Bless your people. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Alam ko sa ating nga ro doon nagsagana. Tantay nga ro ang water dito sa Utiapo. Mabalite makapagtugaw. Mabalite makapagkape. Nagsuti kaya tayo. Aslong kakabsat nga lukatan tayo tipuso tayo. Kastamo tinapay tayo na umawat kung nagtingin dito sa Utiapo. Ay bang nga ro kakabsat. Iti ipang pangulo. Kung iti kakabsat. Matalag-unay nga silsilbi mo pa nakama tila ito yung iglesia. Diba akong kabsat ni Pastor James Valdez nga iso nakataga Isabela Ilocano na Santiago. Pastor Valdez James Kung blawag na yung bangal daw na yung mga oras dito ng Lumaysa kaya naragsak nga pangal daw yun kaya yung mga mangal daw kaya nagpapay sa kapsat nga nagragsak ti sarbiti ako may tekkan kanta makitag-aykan ko na kaya iso ti ultimate duty ti tao, amen, to glorify and worship the Lord. Kaya no maraming pinigay maragsak sa ato lagi ti tattao nga agsardeng nakipagrugi agsardeng iti panagsardi ti ako gaputa may sa kadagiti rason kahit ag-give up da gaputa ado ti sangwan nga problema ti biag kita tamang tidak simple nga hamat nga steps no di may nga pamagbaga tapnon mabalin tayo ti agtuloy iko nga kunana there is no mountain so tall that we cannot climb it. Okay, so kararag tayo apo ipaimamikan ka ti saom napatig-unay dagiti saom iti biag mi ta iso dati sandalaing nga mang patibker no di palagip sanlaing nga palagip no di dito ka nga makisao kada kami
Agsao ka nga rod, babaen iti adipan mo ket amin ko mga danunan ken makangeg daytoy nga mensahe ket mapabilig nga agtuloy ti na espirituan nga panagtry ket sika ti inspirasyon dagiti biag mi ti kami panagtry wenno panagna iti na espirituan nga panakidangadang. Inagan ni Jesus dinawat ko dagitoy. Amen. Okay. Napanag di kwarto tatay ta dati may isang magustuhan nga mensahe kabuta makitak na di oras ket masabol nga mang nupayhan tayo nga agap apura so kompromit pa nangidalan ti Apo nga medyo atidog ken medyo ababa parparehas nga mensahe ti biag. Amen. Dito'y Marcos may isa kadagiti nalatak wenno kan kanayon tayo nga ibaga nga kadkadaw yan ngem ti sao ti Apo nga agad oray maulit-ulit adalata sa bali nga revelation wenno impact na wenno saged na aglalalo nakalugad dagiti puso tayo nga agdingeg ket adda maninbarbaro itata kakabsat. Iti Marcos Capitol 11 iti 23 and 24 basay iti New King James Version 23 and 24 kuna nakat whoever says to this mountain be removed will have whatever he says. Kuna na. Then and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says or he said shall come to pass. He shall have whatever he said. Okay? Siya sino man ti mangibaga iti daytoy nga bantay ag kutika ket mapanggay iti tinga ti dandanom winubaybay kunana ket maaramid. Okay. Mapantayo tata agtuloy tayo kakabsat. Ket dijay 24 ulitin tayo dijay kunana nga therefore I say to you whatever things you ask when you pray believe that you receive them and you will have them. Okay? Amen. Masagid tayo itata dito iti kun kuna tayo nga pamati. Ngem sakbay dijay kahit kung nga ibaga kada kayo nga Jesus na Jesus kat haan nga nag-relocate wenno nang patakder iti literal wenno physical nga bantay iti panawan iti panagministry na kakabsat san nga literal dijay so anya nga ti kayat niya po Jesus nga danon wenno ibingay iti daytoy nga inya imbaga isunay nga imbaga na kakabsat ti kaya nang asawan daytoy ket dijay the problem that we face in life. Kaya't kung ilawag kada tayo nga dijay mountain nga bagbagani dito ita ibaga tayo nga tatay nga hanga literal hanga physical nga mountain dagiti struggles wenno problema iti panagbiag. So di kan tatay nga kunana ket there is no problem so big that cannot solve it. There is no mountain so tall that we cannot climb it. Okay, tuloy tayo. So, kakabsat, ulitan tayo, dagi banbantay, nga bagbaga na dito, dagi problema, dagi struggles, difficulties, nga intayo masango, we face, iti dito yung biag. Nga, tata, kakabsat, kitain tayo. Noin tayo, ulit-ulitin nga basahin natin, duwa nga versikulo, 11, 23, and 24, adda may nga mapansin nyo nga, DJ sao nga
believe, iti daddo makat faith, okay? Ket na nabanggit lahing iti namin pinsan. Samantalang di sao nga says, we know, speak, ket na nabalikas iti namitlo nga daras. Kitan tayo nga ket, for verily I say unto you, that whosoever shall say, speak diyan, shall say unto this mountain, be removed and be thou cast into the sea. Kuna dijay namitlo nga nabanggit dito dijay and speak isaom agsao kaslakas jay. Anya ti importansya na daytoy ket no apay nga in highlights tayo ulitek. Na minsan laeng nga nabanggit dijay sao nga believing wenno pamati. Ket namitlo dijay isao, okay? Apay nga ta kakabsat. Ngamin kung tayo iti English ko mga, because if you don't have enough faith to move your mouth and speak God's word, you will not have enough faith to move your mountain. Amen? So, ti makita tayo dito, kakabsat, in Romans 10:17, the Bible says, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So naibaga tayo, ti pamati, ket it is the substance of things that hope for, and it is the evidence of things not seen. Okay? Pamati, dagiti banbanag nga panagtalged, ken panangnamnama, kadagiti banbanag nga sanpay nga nakita, wino na aramid kuma. Pamati. So, importante di panamati kakabsat. So, kaano nga sumangpat ti pamati? By hearing. So, nga rod nga importante, nga adda panagdingeg. Uray mit adda pagdingeg mo, no uray nakasagana, insagsagana am ti agdingeg, naawan mo ti agsao. So nga, ti factor dito, importante, dagijay tagapagsao. So we bless and we thank you kadagiti pinaka mouthpiece, pinakangiwat ti Apo, dagiti manurusuro ti nasantuan nga Biblia. Kaya kung itag-ay dagiti pinakangiwat mo sa sarin ti Apo, dagiti papastor nga dandanon ken mangiwarwaragaw ti Ebanghelyo. Tababaen dagito di kuna tayo tatay. Uray pa ti pamati ket umay babaen ti panagdingig no awan met ti mangeg. So first, kayat ko nga saluduan, dagiti natutured nga an anak ti Dios nga mangikaskasaba ti Ebanghelyo. Ket by just hearing, dagiti tao nga da pagdingig da, ket dumngeg da, umay ti panamati kadakwada madaydayaw ti Apo. So, importante jay ada gisuro, importante pa jay ada pagdingeg ken mangeg, ket umay iti pamati. Ket ituloy tayo kakabsat. Anya ti makita tayo nga products, wino produkto, inton da tayo ket di ko na tayo nga, di ko na ngaminta tayo nga, whoever says to this mountain. So, ti may nga banag nga makita nga importante dito ket di jay, adda isaom. So, adda isaom kada jay mountain mo. Adda isaom kada jay problemam. Hanya mabaling nga agpapaigid ka ket quiet kalatan. Whoever says to this mountain. So anya ti importansya kakabsat, what is the wonderful things happen when we verbalize the word of God. Ito na isasao tayo. Okay, adda nanggig tayo. Adda bersikulo tayo. Anya ti importansya na ito na agsao-sao ka ti bersikulo. Ay ket hangamin nga panay nga Facebook ken panay nga cellphone. Adda bersikulo tayo amet kuma kakabsat. Di may isa nga nagatindara ni Mrs. Pilipinas nga church ket pinagbersikulo da kano amin ida. Ke pinagbersikulo da ni Mrs.
Hindi ba kata da versikulo na, inod-odi na jay, pakasarakan na. Importante di jay, addamat ati, ibaga tayo. Sala ko katkatungtong tayo jay, bagi tayo. Inton medyo ma-shortage ti kailangan akat katkatungtungin tayo di bagi tayo kuna tayo kuna ti Biblia, but my God shall supply all my needs. Kuna tayo ako amen. Ibagbaga tayo ngayon to na dati problema tayo ti apo ti mangkadkadwa kanyak di nagtubaybayan ta in karina kadagiti ulila di kay tubayan di kay tulipatan. Anya ti product kan pagpintasan na dahito kakabsat. Into ni barbalize tayo, kin isausaw tayo, dagiti sasaw ti apo, dahil lapayag tayo mangigna. Kat inton mangig dahil pagdingig tayo, dahil panunot tayo kat mabalbaliwan, ma-renew. Amen. Tatay negative, tata positive. Wow. Adig gayam ti kariti apo. Impromise na gayam nga isunat kang kerores at makilaban para kanyak sa anakon nga makilaban. Ukon ko na tayo, dudugtong di kakabsat. Isasao tayo, nangigdala payag, DJ mind kat na-renew, then agkaroon tayo ti right focus. DJ focus tayo kat mabalbaliwan, madaydayo ti apo. And DJ kun na tayo nga ag-response, DJ kariti apo kanya tayo. Ket no mapantayo ti sa baling nga banger na kasanungan og quiet telatan ket awan ti isa sa tayo. Ket DJ kun na tayo nga nakatakder tayo latan nga DJ ti pampamatyan tayo ket DJ sarili tayo nga natural mind. DJ nagisuro tatay ket atati nangikot tatay discussion dito nga naulbo di Satanas. Ni Satanas ket isuna ti author ti kinaulbod. Nagadu ti ibagbaga na kada tayo. Ti problema patpatsen tayo. Ibagbaga na nga awan serserbi tayo. We are nothing. Ngim kayat kung nga ibaga kada tayo, we are something. Iti sangwanan ti apo. Ni Satanas ibagbaga na nga na paralyze tayo katawan kabailan tayo. Ngem kakabsat ti apo kahit kung ibaga kada tayo, nga san tayo pa'y nga naparswa, dakkel kinapentas ti plano na kada tayo. Tagulbud ni Satanas. Ibagbaga na nga saan ka nga makasao, ibagbaga na nga hang napintas ti Ingles mo, adula amin. Hello. Hamo nga patpatsin di jay. May mayat no ag quiet ka, kyang ket hanggang nga pausar kun kuna ti espiritu ni Satanas. Kayat mo may. Ha? At tagkway-kwayat kawan ko kwaim, pimpimanim day tabagim, tila panunutem, aging gana nga tila panunutem, sabasabalin ti arara, pamapatpapananti panuno mo. Hello? Kaya't kung ay baga, kada tayo, dagiti biyag tayo, kakabsat iti sangwanan ni Apo Diyos, kaya't adati napinta sa kapaypayan na. Amen. At dati napintas nga plano because God says, I have a great plan for you. To plan to prosper you. Kaya na tayo mag-prosper. Kaya na tayo nga umusbong kadagiti kaalaman tayo. No idikit may duduwa nga talmig ti gitara ti ammom tattahan ammom ami nga talmiga na yun. Hello. Yeah. Dayabi ko na ni Uncle Zacarias dati edad na papausar ti apo. Kakabsat ulbod ni Satanas. Kat nagtalinaid nga tipatpatsan tayo kada natural mind. DJ daan nga pampanonot. Maistak ka, di tamon. Yung kayat kung ideklara kada tayo. We are datayo kat not we are blessed. We are highly favored. Madaydayo ti apo. Dakkel. We are gifted. Ibaga tayo ti apo. I am talented. Kuna tayo kakabsat. Amen. Dakkel ti plano ti apo. Di jay ti kasumbanger na. Kahit kung ibaga kada tayo. Ti panakasulbar. Dagiti mountain ti panagbiag. Kat ijay sao. Apay nga importante ti sao. Because our word has life. Has a spirit. Na ibagam nga si kakat
paralyzed ka para inawaklatan kun kunam ay kit talaga ang para inawaklatan. Numaykan ka, tigundaway nga gisuro ti Sunday School, ibagang maapo, at dati balegi, tulungak ti bagi, agbasa, kinspiraram dato'y kayak nga kabailan, kit mangruging nga ti apo bendisyonan na, dayta kayam, kabsat. San man nga ti panagkitam ket na uneg-unay, ngem no hindi dekar mo dayta kayam para ti apo, ti Diyos, jay kangatuan kadag palpalakpak, kahit inayunan nanto pa, increase na. Dagdagan na, di talent. Ikali tayo ngamin dagi talento tayo. May sa lang arudan, ikalimpay. Makatakawin da kunam. Kaawan at i-multiply ti apo. At least at damay sa. Gamin iso ti roll ti multiplication kat no awan time is awan, akit awan. At least nga, adamay sa, Lord. Itid ko, agyaman ak dayay para ornos ti Sunday School, damay kan tayo amin ti panag time nga gisuro. Bible study. Adayo pa dinagan mo. Annalyn, July. Ano July? Ay, July. Kakabsat. At the mountain, dito yung abiyag. Speak. Agsao ka. Agsao tayo. Agsao tayo. Kibaga tayo. Mabalin nga manon nga tawtawan nga kaslati pa nagkita tayo di bagbagi tayo. Ket hanga makakuti. Kastoy ko kadilatan mabalin na ko na tayo. Kakabsat. Speak. Agsao ka. Agsao ka. Nagkadunga klase. You can sing, you can speak by singing. Irugim, di kinaimbag ti apo. Nagkan ganda kami kini Diyos sa uray sa daduma katanaw na mawatan. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Nagsisimple nga sa nga mabembendisyonan niya puso. Because tapat ang Diyos. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Di Diyos, ano na mabalikas, piman. Damdamagin at meaning na dito dumang, but we are enjoying. Hanglaing nga basta kantahan lang nga kuting-ting ti gitara nga at the meaning naging word. Irugim, nagimbag ka apo. Nagimbag ka mula pa sa aming salinlahi. Katapatan mo. Amen. Ay dakila ko na tayo. Kakabsat. Sagbay nga siraan tayo. Sapay kung matahan tayo nga ma-stack. Agsao tayo, iti mountain tayo. Rebuke the mountain. Umakar ka. Umalis ka sa malak. Itinagan na Jesus ko na tayo. Numadlaw yung kahit nangatuunay, dagiti bantay. Kapsat, iba kada kayo adda dayta. Karubam, dumaunig ti balay. Di trabaho last week. Adda kita sa bali nga, lahi nga katrabaho. Han nga napintas, han nga healthy ti relationship, no dumata, hangkay ngor nga kikinawatan. Tagi babaen da kaunay ken daduma pay ket han nga healthy di jarik nam kan daduma pay. Nga mabalin mong ibaga lilipas at kukupas din sa biyaya ng Diyos. Ito yung sinasabi natin magtiwala. Pero magsalita ka. Speak. Because the word, yung salita mo ay may buhay. May kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan, hindi puro negatibo kasi. Kailangan maging positibo. So, kailangan sabihin natin sa Diyos. I-declare natin lahat ng pangako, karkara ni Apo Diyos. I-secure tayo. I-claim tayo, dagiti karin ni Apo Diyos. Amen? Ibaga tayo nga, mabalin nga, haan pa'y ita, kendiak amuno inton ka, no? Ibaga tayo, ideklara tayo, Lord, I know that you're coming down in the name of Jesus. I know that the answer of my prayer request will coming down. Diyak amuno inton ano. In the name, itinagan na Jesus, mangyari dahi tao, exercise tayo. Itinagan na Jesus at the bertud na. Itinagan na Jesus. Amin nga dila, ideklarada nga isunak at majestic. Amin nga
tuming agparintuming, ibaga tayo amin nga bantay agparintuming, ideklara tayo no adnyati, marikrik na tayo. Sakit ditoy, sakit dijay, sakit tinakim dijay, sakit tinakim ditoy, ibaga tayo, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed. I ask no anyati dawaten nyo kuna tinasantuan nga Biblia, dawaten nyo tinaga ni Jesus kat maaramid kada kayo. Speak to your mountain. Ikantam, uredaan niya kanta, this mountain shall be removed. Kung natay pwede damdam mo, this mountain shall be removed. Amen. Speak to the mountain and act. Try to forgive. Agbibinaga tayo tirik na. Agpipin nakawan tayo. Sino ayat ti perfecto dito? Sino ayat ti mayat nga adda ko matihangan na saya. Garik-rik na. So kanahin kong ibagbaga kadagiti kini Joshua. When you do good, kunak kanya nakat, you feel good. Hanlaing nga dayta kunak, you look good kunak pay. Mawatan nyo dahi kahit nga sa uwan kakabsat. When we do good, we feel good, we look good. When we do good, iti sangwanan ni Apo Diyos. Ti Apo, may ayo, maragsakan, unay. Agkararag tayo. Agyaman kami ti dayto yung aldawa po, diya kamo ti dinanon dayto yung mensahe. Kinti lawag mi, kat, umuna dijay mountain, kat iso ti picture, ti difficulties in life that we face. Kat naadalmita nga babae ni ti pamati, mabalin mi gayang ma-command. Adagayang pan nakabalin ti sao, winukuma nga panagsaumi. Tapos dagiti mountains of life, kat mabalin nga aglisida, agmubda. Kat mabalin mi gayang nga ibaga nga be moved in the middle of the sea. In the name of Jesus. Siya sino man apo ti adda ti banbantay ti panagbiag nga sangsangkwan na ita. Ore kadagiti kakabsat mi agdindingeg. Mabaling nga dayta ket dakkel unay nga problema, dayta ket may finances, relationship, no nyaman pay dayta. Kahit kung ibagakan ka, speak to your mountain. Agsao ka, ikuman mo ka dayta nga bantay mo. Ket aglise, babaen ti tulong ti Apo, madaydayaw ti Apo, babaen ti pamati. Cling, i-secure kan i-claim mo iti promises ti Apo. I-deklara kakabsat mi agdindingeg kan kadatay amin. Ti Apo sanpay nga napababati man at di na maabot dagiti kasasaad yu ita. No da kayo nga naidali biti pagidaan kat adaan anayan niyo. Speak to your mountain. Mabalin nyo nga i-command. Dahito nga sakit. Kat maagasan, itinaga na Jesus. Sa gidem, ipatay mo data, makanawan nga imam, di dahita nga sakit mo. Itapuso, nyaman-pay nga kasasaad mo. Awan imposible, itinaga na Jesus. Babae ni ti pamati. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Anyaman nga difficulties, anyaman nga struggles nga pagpagnaam kabsat, pagpagnan tayo. Awan ti imposible iti kiniapo Diyos kakabsat. Babaen iti pamati. Madaydayaw ti Apo, madaydayaw ti Apo. Madaydayaw ti Apo. Ti Apo, agtultuloy nga sao ken agministry. Agministro kadagiti puso ken biag ti tunggal maysa. Iyeg na kuma ti panakaagas kadagiti agkasapulan ti panakaagas. Iyeg na kuma iti panakawaya-waya kadagiti addaan na ibalbalod nga negatibo nga kasasaad. Unhealthy relationship, we break that in the name of Jesus. We speak in the name of Jesus, in the name of Jesus. Madaydayaw ka Apo, kukom ti amin na gloria kan ti panagyaman. Tinagan ni Jesus, dawatin mi amin na gito. Ket ita tinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, iso da kuma da gito, iti mataginayon niya makikada, kada tayo, itag papantiag na nayon, noong patinggana. Amen, get amen. Nang bangal daw, nang bangal oras tayo, amen. Have a good day to everyone. God bless.